Pak Wali Jorong mamparjuangkan jorongnyo, baa nak labiah rancak rakyat di jorong. Pak Wali Nagari mamparjuangkan nagarinyo, baa urang di nagari tu makin rukun, makin aman, saiyo sakato. Bapak Wakil Bupati memperjuangkan Kabupaten Agam bersama Bapak Bupati. Kalau ini dimulai dengan niat tulus, kito dapek duo, Pak. Partamo gaji, kaduo pahalo. Mudah-mudahan barubah kito ka nan labiah sebab itu, Sungai Batang ko gudang ulama. Batigo baliau bakaturunan ayah, anak, jadi ulama. Syekh Amrullah, Syekh Abdul Karim, Buya Haji Abdul Malik Karim Amrullah. Nyo bao namo ayahnyo jo namo kakeknyo. Ibu lai mambaco curito Syekh Abdul Karim, Nyiak DR ko, kutiko panjajahan Japang? Lai ado mambaco curito tu? Indak, ibu dek urang Sungai Batang, itu curito ustaz ko, awak lah tahu siko mah. Tu mangko ambo tanyoan dulu, kalau lah tahu, ndak ambo curito lai. Ado nan lah tahu? Ha, lah. Jujur ya. Banyak nan alunnyo. Labiah-labiah wali nagari ko hanyo sapangkek anak ambo bana. Iyo kan? Ini. Lah. Jadi, Japang ko bara tahun di nagari awak? 3,5 tahun. Masuak Januari tahun 42, barangkek dari Indonesia Agus tahun 45. Pas 3,5 tahun. Tapi makan tangan Japang tu ka kurang ajanyo, ka mantikuannyo, ka kejamnyo. Salamo 3,5 tahun tu, Bapak Ibu, itu bareh ndak basuo dibali urang di pasa. Kini kok ado nan maha, kan lai ado bahan nan ka dibali tu kan? Maso Japang ndak. Bareh, gulo, kalau Japang nan sadang di Maninjau ko, ka danau ko, campak no bareh. Bareh, gulo, garam. Abih. Jadi nagari sangaik bansaik kutiko tu. Kalau mati urang maso Japang tu, kecek induak ambo, Pak, jo lapiak pandan lah usang tu, jo itu bakapani. Ndak ado kain. Baju ndak ado baju kain. Ya kan? Kua kulik taro. Kok dibilang dikaji-kaji, dikaji maso nan talampau samaso tahun 40. Iyo di 42. Sekutu parang jo Japang, Japang masuak Bulando kalah, kikih Bulando kulik putiah, Japang babuek sakandaknyo. Alim ulama nyo bunuahi, cadiak jo pandai nyo ilangkan, kayu di rimbo batilanjang, kulik diambiak ka pakaian, tarok namonyo maso itu. Di ambo ndak basuo tu, Pak. Tu curito urang gaek sajo ambo tu. Cuma ambo apa kalimatnyo tu. Cubo ulang baliak nan ambo baco sabanta. Bararti ndak ado maapal. Kulik tarok baju banyak tumonyo. Kapindiang basarang amo tu tumo, sainggo urang kada, dikada kutiko tu. Namo kadanyo Hari Gato, karano hari Japang. Ya kan? Lah pai Japang ko, ya kan? Tahun 65 ado lo urang dikada, kada Gestapo namonyo. Nah, kalau tibo plastik asoi, kada asoi namonyo. Kini namonyo kada reformasi. Ado urang kata-kata kini, kada reformasi. Nan ayah Buya Hamka ko, Pak, takdir Allah ndak mati baliau. Dia ulama karismatik yang akidahnya samo jo kayu gadang. Iya kan? Baa kayu gadang? Urek cakam masuak ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekan, di badai indak ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Kecek Japang, suruah kerek ka matoari. Tu di bawah jam gadang tu. Tu curito ayah ambo. Ya kan? Nan lain-lain, nan panakuik, alah lah kerek lo ka matoari. Nan Inyiak DR ko ndak amuah. Ndak amuah liek. Dikaluaan padang dek Japang ko, padang samurai tajam, Pak. Tapi alun tibo di badan Inyiak DR lai, padang tu lah patah sajo. Bukan Nyiak DR nan tahan basi, alun tibo ge di badan tu. Allah mamaliharo baliau. Dan saat itu mungkin baliau alun sampai ajal. Tapi ado jo nan liau baco, Pak. Tapi indak nan dibaco urang tukang sihia doh, Pak. Urang tukang sihia kan mambaco tahan badan tu lun sikalulun basi, masuak corobong kareta api. Ha, itu. Ha, itu. Kalau urang pangajian, ndak itu nan nyo baco tu. Allahummakfina bima syi'ta. Ya Allah, cukuplah dengan kehendak Engkau. Apakah saya selamat atau tidak? Sasuai jo kandak Engkau, ya Allah. Ah, alun sampai padang tu di badan, patah duo, pucek Japang tu. Bisuak nagarinyo kanai bom lai. Sanjatonyo sarahan ka tantara urang awak. Ituruiknyo Nyiak DR kamari ko nyo. Mintak maaf ka Nyiak DR. Nyo pakai baju kimononyo tu. Arigato gozaimasu, masta. Ambo mintak maaf bana nyo, masta, masta tu tuan. Iya kan? Barangkek Japang tu dari Bukittinggi sadonyo. Tingga lubangnyo sajo. Kok ndak picayo, Pak, pailah Bukittinggi. Jo tarompa-tarompanyo tingga, tarompa ja. Ah, sajak tu awak namonyo merdeka. Alhamdulillah. Kini kok ado nan maha, kan bisa jo dibali. Sabab nan ka dibali tu ado. Maso Japang tu ado nak pitih, nan ka dibali ndak ado. Akan syukur awak nagari awak lah merdeka kok. Ya kan? Ini, kita bebas menentukan nasib. Ndak manuruik Japang. Kutiko Japang tu, Pak, kan ado urang jalan pagi, ndak buliah dipakai bahaso Indonesia tu doh. Maraton ndak buliah, harus bahaso Japang. Ah, namonyo Taiso. Nah. Kalau iyo, hai. Nah. Jadi, rato-rato jo induak-induak ambo pandai bahaso Japang tu, Pak. Ah, cuma ado urang Payokumbuah nan tak pandai bahaso Japang. Nyo ka manjua kalamai nyo ka Japang. Nyo tawaran jo bahaso Payokumbuah tu ndak tantu di Japang. Ya kan? Ah, katonyo Japang ko pai ka nyo manggaleh tu. Ah, kecek urang Payokumbuah ko, "Bolilah, wan." Balilah, tuan. Ah, itu artinyo. Lai mangarati Japang bahaso Payokumbuah? Indak, ya kan? Ah, nyo angkek kalamai ko. Nyo tanyo lo jo bahaso inyo. "Korewa na desu ka?" Korewa tu iko a ko. Nan ibu galeh ko a. "Korewa na desu ka?" Nan kecek ibu-ibu galeh kalamai ko, "Ko kalamai ndak nan koreh ko doh, wan. Iko nan lombuak eh, Mat." Lai nyambuang. Berang Japang ko. Bagero kecek Japang ko. Ibu-ibu tu ndak cameh ke? Ndak bagulo doh, wan, basoka je. Kalamai tu kan jo saka mah. Banyak juga kenangan-kenangan di masa Japang tu oleh orang kita. Sekarang kita sudah merdeka, ya kan? Kita melangkah lebih maju dalam mengejar dunia, tapi jangan lupa bahwa malantai harus sabalun lapuak, maminteh harus sabalun anyuik. Kalau kita pulang kepada Allah nanti dalam keadaan kotor, banyak dosa, tidak beramal, maka kita akan sengsara. Kematian namanya su'ul khatimah. Tapi kalau lai ingek kito sabalun kanai, bakulimek sabalun abih, sadiokan payuang sabalun ujan, giliang peluru sabalun parang. Nah, insya Allah kita selamat. Jadi hijrah tu pindah ka nan labiah baiak. Tu mukasuiknyo. Jan nan ka labiah buruak. Nah, ya kan? Kana-kana, Bu. Asa profesi awak musim durian, laku durian tu dijua. A pitihnyo bagi jo ka fakir miskin saketek. Sabab Allah suko baitu, Pak, saling berbagi. Ya kan? Tajua lado, bara lado, masih maha lado kini? Masih maha. Ado nan baparak lado, ambiakannyo 100 kilo sapakan. Ya kan? Kalau awak makan sasadonyo pitih lado tu, bisa lidah lapuak nanti, lado ko asanyo padeh. Ya kan? Ha. Lapuak lidah awak. Ah, dibagi supayo nyo jadi ubek. Sabab nan namonyo zakat itu artinya zaki, pembersih. Kami karyawan Semen Padang nyo, Pak, wah. Ya kan? Nyo sosialisasikan dulu di manajer, Pak. Baa karyawan ko indak takajuik gajinyo dipotong untuak zakat. Alhamdulillah, Pak, indak bara urang nan tak amuah tu doh. 98 persen namuah gajinyo dipotong untuak zakat. Kan lah aman awak tu. Ndak awak mangalua lai. Ya, kalau ado salah alamat zakat awak tu, ndak awak nan badoso doh, Pak. Urang nan mambagian tu, inyo nan kanyo karate dek Allah nanti. Ya kan? Sabab zakat tu untuak memberdayakan ekonomi lemah. Jadi zakat tu indak ikan nan kito agiah tu, tapi panciang. Ah, zakat karyawan Semen Padang ko dulu, Pak Jorong. Itulah banyak masyarakat, ya kan? Ah, kamampuannyo manggaleh nasi, miso jo garobak, ah, diagiah modal, bara ka cukuik. Sekarang sudah banyak yang menerima zakat itu, yang membayar zakat dia lagi. Kalau ikan se kito agiah taruih, urang ko maarok ikannyo, panciang agiah. Di kampuang ambo papeh namonyo. Ah, namonyo? Papeh. Jadi, kesimpulannya, tidak ada tempat di akhirat nanti bagi orang takwa kecuali sorga. Nah, jadi kejarlah tiket tak. Ciri-cirinyo, ah, Ustaz. Ah, kini kito susun kato-kato tu lo. Takwa tu nan partamo ta. Nan kaduo kaf. Nan katigo waw. Nan kaampek ya. Nah, kito mulai dari ta. Ta tu ah, tawaduak. Tawaduak tu apo? Randah hati. Randah hati tu apo? Indak sombong. Randah hati tu apo? Indak tinggi hati, indak takbur. Indak awak se nan pandai, urang dikecek pandai, ah, tu takbur. Iya kan? Jadi tawaduak, tawaduak tu randah hati, bukan randah diri. Randah diri tu MC namonyo. Iya kan? Maraso kikuk se awak bacampua jo urang ko. Urang ko banyak pitih, urang ko tinggi pangkaik. Ah, maraso apo se badan awak. Tu MC namonyo. Kalau tawaduak tu randah hati. Baa mangko ati acuannyo, baa mangko ndak randah kapalo, randah kaki, randah lutuik. Lah, batanyo ambo ka ibu-ibu. Kaum muslimin, ambo nampak di ibu kuruih atau gapuak? Kapalo ambo nan sanang atau ati ambo? Ati. Baa mangko sanang se ati Ustaz? Ustaz lah pensiun mah, tu lah kaciak gaji. Iyo. Tapi ambo diimbau urang sabalik ko, Pak. Makanan lamak-lamak. Iya kan? Kemudian amplopnyo agiah lo pulang ngaji ko. Jadi ati ambo ndak ado rusuah doh. Ah, gadang ati ambo. Ah, baa mangko ustaz tu gapuak, ati no sanang. Ah, tu nampak lo urang kuruih tingga kulik pambaluik tulang, salai ano makan ati je no urang baso. Ano makan ati, baa mangko baitu, laki no babini ciek lai. Ha, makan ati kuruih badan. Iyo, kama kak cako kak, pai baralek. Sia baralek tu ado sini nah. Aneh bana ambo baralek tadi. Anehnyo, marapulai mudo, anak daro lah umua 40. Baa mangko amuah no dukak, ati no kanai. Jadi kalau ati lah kanai, ndak jadi masalah, cik. Iya kan? Lah lapeh dari lapas. Kalau kini kan lapas namonyo. Kalau dahulu kandang Situmbin namonyo. Di ambo sampai kini nan Situmbin tu indak jo tantu doh, dapek lai. Urang masuak pinjaro dulu masuak kandang Situmbin. Ah, nan Situmbin ko ndak tantu di ambo sampai kini doh. Di Pak Wabup lai tahu? Ah, nan binatang no namonyo Situmbin ko. Ah, jadi pinjaro dulu kandang Situmbin. Atau, ha? Kalau Kubin tu cacak, tu pandai maubah kulik. Kalau kalahnyo, ya kan, di Partai PAN, hanyo pindah ka Nasdem. Ah, tu cacak Kubin tu. Pandai maubah kulik supayo taangkek baliak. Ndak baa doh dalam pulitik. Dalam pulitik ndak baa. Nama kapa ko nan ka bisa ditompang. Tapi kalau akidah ndak buliah. Ya kan? Ari Akaik awak pai ka gereja, ari Jumaik pai ka musajik. Ah, tu ndak buliah. Tapi kalau partai ndak baa. Lah duo kali awak, ya kan? Duo periode, jo PAN atau jo P3, indak jo duduak awak doh, pitih lah abih. Ah, pindah ka Nasdem lai, kok indak ka partai Hary Tanoe. Ah, nan mano? Nan jaleh awak duduak, itu nan paralu. Kalau ustaz lai sato tu ndak, sabab ambo lah tenar badakwah ko. Kalau bapulitik lo ambo rusak ambo dinyo. Iya kan? Rusak ambo. Iya kan? Ha, lah badakwah ko se mah. Kok nyo agiah urang isi amplop 100 ribu, 200 ribu, kan pitih jo tu. Iya kan? Ha. Bapak-bapak, ibu-ibu. Iya kan? Kini ko ado urang pensiun dinas luar. Urang pensiun dinas luar jauah-jauah ado. Ndak ado, Pak. Kutiko dinasnyo. Ambo lah pensiun kini ko dinas luar. Diimbau urang ngaji Kalimantan, diundang urang ngaji ka Batam tu ndak samo amplopnyo jo di Padang. Pak, itu. Itu diagiah Allah ka ambo. Rahmat. Ya kan? Pesawat ndak ado dari Padang ka Pakanbaru, kecek ambo. Naiak ustaz dulu ka Batam, Batam Pakanbaru ado. Ah, babawo lo anak ciek tu. Ambo ndak bisa bajalan sorang lai, Pak, ambo lah gaek, cem. Ah, bawolah anak ustaz, cek. Ah, duo tiket tu. Ya kan? Ndak tantu di urang kayo-kayo doh, Pak, nyo bayian. Urang maundang gaji jauah tu, ah, pasti panitianyo urang ka, diundang urang ka Kalimantan. Itu urang manggaleh baro sasinan. Kayo-kayo, punyo kapa, punyo tongkang. Bamiliar pitihnyo. Ah, nah lah ustaz nyo agiah 10 juta. Ndak 10 miliar kan, nyo agiah 10 juta. Ah, ka bara na dinyo pitih sakitu. Pancariannyo sahari bamiliar. Nah, itu. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, jan rusuah iduik di dunia. Taat sajolah ka Allah. Iya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, mudah-mudahan malaki ikan gadang, sikua ikan tu 7.000 anaknyo ciek. Bara kilo dapek kutiko mambangkik tu. Iya kan? Mudah-mudahan sarupo rinuak tu nyo. Kecek Pak Abbas ko kan kampuangnyo siko ko. Lah abih rinuak tu ditangguak kini tu, ah. Abih tu adonyo sinan baliak. Sia nan mandatangan? Allah. Ah, jadi bausaholah awak taruih supayo jadi urang takwa. Kuncinyo di ma cako? Di hati. Hati tu, ah, makanannyo zikir. Zikir hati tu, hati tu akan lembut. Kalau lembut hati tu, dia mudah berkomunikasi dengan Allah. Komunikasi dengan Allah lancar, urusan akan beres. Itu dia. Ah, sudah tu alai, carilah jalan untuk mandakekan diri ka Allah. Ya. Wabtaghu ilaihil wasilah. Ah, jalan untuk mandakekan diri ka Allah tu, ah. Partamo, awak lah tuo, pitih banyak, anak lah lapeh, ya kan? Ah, buek panti asuhan. Buek rumah tahfiz. Banyak anak-anak maapal Quran nanti, bara pahalonyo ka ibu manyalie. Sidakah nan paliang rancak untuk mandakekan diri ka Allah, aia. Pi jan diumpamoan aia minum ko se, koko bara na 3.000 ciek. Pai ibu-ibu nan kayo, apak-apak nan kayo ka pondok pesantren. Anak pesantren tu banyak kamar tampek mandi saketek. Jadi, indak cukuik aia. Apak-apak, ibu-ibu nan kayo untuk mandakekan diri ka Allah, pai ka pesantren tu. Tanyo ka ketua yayasan tu, bara murik siko, kiro-kiro bara sumua pompa cukuiknyo. Nyo kecekan, 100 sumua andaknyo, Pak, 100 lo pompa bor. Ah, bali tu. Awak lansuang mancari tukang. Ya kan? Buekan sumua bor. Maledak aia kalua. Indak murik tu se nan pueh mandi doh. Guru, urang tuo nan mancaliak anaknyo ka sinan mandi. Ah, bara pahalo dapek di ibu. Tu jalan untuak mandakek-i Allah. Ko nan mukasuik ambo nan kayo tangguang jawab ndak ado lai. Ah, kalau bansaik tu ka baa lai, sidakah aia Aqua ko sajolah. Alah. Ini bapak-bapak. Jadi banyak sarananyo. Orang yang diberi tempat sarana prasarana untuk membaca Al-Quran, nanti hafiznyo 30 juz. Ibu nan mambuekan sumua tadi dipasangkan nanti dek malaikat di akhirat mahkota dari emas ke kepala ibu. Ini salah satunyo urang Sungai Batang nan mambuekan sumua 100 unit di pesantren. Caliaklah kapalonyo, inyo masuak sarugo, kami pasangkan mahkota dari emas. Jan ditahan-tahan arato dunia ko, Pak, Bu. Kalau awak mampu, kalau apak simpan di bank, ameh apak simpan di lamari, tu sasaran urang maliang. Jadi ndak? Simpan ka jalan Allah. Ah, sudah tu alai. Pabanyak amal sunat, panambah amal, tu sarana untuak mandakekkan diri ka Allah. Ya kan? Salat sunat kan banyak dari salat wajib, Bu. Iyo ndak? Salat wajib limo wakatu sahari samalam, termasuk salat Jumat. Tapi kalau salat sunat banyak. Salat duha, salat nan subuah-subuah matoari tabik, syuruk. Ya kan? Kemudian duha, salat rawatib sabalun nan wajib. Sudah tu salat tahajud, salat witir, salat hajat, salat istikharah. Atu panambah amalan nan wajib, batambah banyak pahalo awak. Ah, tambah lai, awak dek manusia biaso banyak doso, mintak ka Allah tobat malalui mandi tobat, salat tobat. Dima kami nan rancak mandi, Ustaz? Di kamar awak kan lah ado kamar mandi, sinan sajolah. Tapi kami ingin ka Danau Maninjau mandi, Ustaz. Buliah agak gadang aianyo. Ah, nan pandai baranang, ah, barananglah ka tangah. Nan indak paranang, di tapi-tapi sajolah. Kalau ka tangah awak nan tak pandai baranang, ado suyuak namonyo di danau ko, aia baputa. Iya kan? Hanyo bawa ka bawah. Indak doso se nan ilang doh, jo badan-badan ilang. Itu. Tapi sabaiknyo mandi di sumua. Lah, siko rancak mandi. Itu aia mato aia dari gunuang tu kan. Pakai pincuran tu, pasti aia mato aia. Ndak kama ka dicari nagari ko lai ko doh, Bu. Di urang mangaluan aia dalam tanah, kadang-kadang bacik nagan, baunnyo anyia. Kini aianyo ilian dek Allah dari gunuang. Bara nan lamonyo awak mandi, indak manyumpah urang ka awak. Iya kan? Lai ka nambah pucek awak sudah mandi. Ndak ado urang nan ka bangih. Ah, bara rancaknyo nagari Sungai Batang. Cuma pantunnyo maibo nan lai. Ba pantunnyo, Ustaz? Maninjau jo Sungai Batang. Katigo jo jantuang Sanjuang Sani, disangko paneh ka sampai patang, kironyo ujan tangah. Itu kan pantun sajonyo, ndak sabananyo. Nah, ah, sudah tu lai, ujuang ayat ko, "Wajahidu fi sabilillah." Teruslah berjuang pada jalan Allah jo kemampuan awak. Pak Wali Jorong mamparjuangkan jorongnyo, baa nak labiah rancak rakyat di jorong. Pak Wali Nagari mamparjuangkan nagarinyo, baa urang di nagari tu makin rukun, makin aman saiyo sakato. Bapak Wakil Bupati memperjuangkan Kabupaten Agam bersama Bapak Bupati. Kalau ini dimulai dengan niat tulus, kito dapek duo, Pak. Partamo gaji, kaduo pahalo. Maurus nagari ko, Pak, kan banyak macamnyo rakyat ko. Awak saba se manarimo rakyat nan banyak aka ko. Iya kan? Ha, ikhlas awak maurus. Itu pahalo dapek, gaji dapek. Wali nagari ko lai dapek honor ko, Pak Bapak? Lai, oh, banyak. Ah, banyak je inyo nan ngecek banyak tu, ah. Alai. Syukur. Wali jorong lai dapek. Alhamdulillah. Kito doakan baliau pemimpin-pemimpin awak ko sehat wal afiat. Nyo samo butuh mah, Pak. Ado pemimpin, ndak ado rakyat, sia nan ka nyo pimpin? Ikan rinuak tu se. Iya kan? Ha. Jadi awak saling Rakyat butuh pemimpin, pemimpin butuh rakyat. Ah, kalau ka jadi bupati baliau nanti dari wakil ko, sia nan ka mamiliah ko? Rakyat. Ndak bisa ikan rinuak miliah doh. Mangko rakyat ko diayomi, diperjuangkan. Kalau lah mambuek nan baiak awak, pasti nan baiak nan timbua. Kalau nan buruak dibuek, ado lo urang ka jadi anggota DPR, Pak, nyo pai ka surau ko, nyo bao lapiak ko tigo guluang. Kiro ndak tapiliah nyo di daerah tu, nyo guluang lo lapiak tu baliak, nyo bao baliak. Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Ai, ko kan ndak ikhlas. Ya kan? Ndak tapiliah nah awak, padia salah lapiak tu lah. Bara pahalonyo tu. Ibu-ibu, bapak, itulah tausiah kito pado siang kini. Kalau ado nan salah, Pak, ambo mohon maaf ka bapak, ibu-ibu. Abih suaro ambo lai. Ya kan? Nyo badakwah ko suaro ko nan paralu. Nan katibo, kalau ndak pueh kini, kecek baliak ka Pak Wali Jorong, ka Pak Pangurus Musajik, ka Pak Wali Nagari, kito undang Datuak nan batungkek ameh tu baliak. Gala urang Minang ko muluk-muluk, Pak. Kalau iyo ado tungkek ameh tu, sio-sio awak mamakai tu nyo. Bab itu, kama pai tu dibawa tungkek ameh tu. Alah itu kecek urang maliang caliak. Jadi di Minang ko gala ko memang ditinggian walaupun ndak sasuai jo kanyataan. Sutan Rajo Intan, karajo maojek. Gala Sutan Rajo Intan, ya kan? Ini, ibu. Datuak batungkek ameh, ah, itunyo. Batanggang sasiang malam. Ya kan? Bab itu, mamanuahi undangan urang. Kecek ibu, mubalih ko cukuik laloknyo? Ndak. Ya kan? Cuma dek Allah ibo sakonyo. Nyo paliaro jo dek Allah, urang baumua 70 tahun. Tapi nanti mati jo. Ndak ado ndaknyo. Sadang Nabi kekasih Allah mati, apalagi kita orang biasa. Ibarat urang mamanjek, Pak, batang gadang lah ambo paguik, dahan jo rantiang lah ambo titih. Salamo ambo mamaguik batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Ambo mohon maaf ka Pak Pangurus Musajik, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, Bapak Wakil Bupati, Pak Irwan Fikri, semoga semuanya sehat walafiat. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.